Sad ću ja da pustim koke, pa nastavljamo. Pip, pip, pip. Pip, pip, pip. Pip, pip, pip. Ode Lehorka u tuđe. A majko moja, ko će je sad? Ali nema vezi. Otićemo po koku. Evo on uživa, mislim ona uživa na ogradi. Lijepo joj je, samo molim Boga da im sad ne preleti. Op, op, op. To. Ljubite, brat. Gledaj, koji to šetan od koke. Oj, majko moja, hodi. Sad ću mi tebe odmah kuksinac. Opa! Pade, Zdravo Raja. Pa evo, ako si ko odluči na Lehorna, onda vam ovaj video ima dosta toga da kaže.